Чӑваш Енри муниципалитетсенче ҫулсеренех куҫа илӗртекен сарӑ тӗслӗ сиплев ҫурчӗсем хута каяҫҫӗ. Хальхинче фельдшерпа акушер пункчӗ Вӑрмар тӑрӑхӗнчи Хӗрлӗ Ҫыр ялӗнче пурӑнакансене савӑнтарчӗ. Объекта «Сывлӑх сыхлавӗ» наци проекчӗ пулӑшнипе хута янӑ. Хӗрлӗ Ҫыр ялӗнче фельдшерпа акушер пункчӗ малтан та пулнӑ. 1960-мӗш ҫулта ҫӗкленӗ ҫуртра ӗҫлеме ҫӑмӑлах пулман. Шартлама хӗл кунӗсенче сыватмӑшра сивӗ сывлӑш хуҫаланнӑ. Кивӗ, тӗксӗм ҫурт вырӑнне халӗ хӗрлӗҫырсене илемлӗ те хӑтлӑ сиплев пунктне туса панӑ. Ҫакӑн пек медпункт, ФАП уҫӑлнӑшӑн питӗ савӑнӑҫлӑ эпир. Тахҫанах кӗтнӗ. Малтан пирӗн кивӗ зданинче пулнӑ. Вот халь питӗ лайӑх. Пирӗн кунта халь специалистсем те врачсем килеҫ теҫҫӗ. Ҫӗнӗ объекта пурнӑҫа кӗртес тесе ялта пурӑнакансем те тӑрӑшнӑ. Хӑйсен хастарлӑхне палӑртса вӗсем пулас ФАП вырӑнне строительство валли ҫӳп-ҫапран тасатса хатӗрлесе панӑ. Крестный хӗрача каланӑ тӑрӑх, условисем пулман. Халь условисем кунта уже космоса кайнӑ пек. Медицина вӑйланса пыни, тем более уже республика, район, республика, Россия ҫавӑн ҫине питӗ пӑхать медицина учрежденийӗсене. Питӗ кирлӗ япала, тавтапуҫ. Хӗрлӗ Ҫыр ялӗ Вӑрмарти тӗп сыватмӑшран 25 ҫухрӑмра вырнаҫнӑ. Халӗ кирлӗ медицина пулӑшӑвне илес тесен инҫете каймалла мар. Ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансем те ҫак вырӑна килсех хӑйсен сывлӑхне тӗрӗслеме пултарӗҫ. Диспансеризаци тумалла, ЭКГ, рост, вес виҫетпӗр, давлени виҫетпӗр. Врач килсен врачсемпе врачсене пулӑшатпӑр. Врач тата врач-терапевт участковый пирӗн килет кашни уйӑхрах. Вӗсемпе килтен ҫӳреймен ҫынсем патне кайса ҫӳретпӗр. Вӑрмар муниципаллӑ округӗнче кӑҫал тата 4 медицина учрежденийӗ хута каймалла. Шур халатлисен пулӑшӑвне пурӑнакан вырӑн хутлӑхӗнчех тивӗҫме май пурри пурнӑҫ тӑршшӗне те ӳстерме пулӑшмалла. Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.